gaung along alto keten pen tempo kacetong bang pli areng kisu. Rongkang lems ningkan esek amai pi kang ni. Ingdeng ketom kardi dang sarjo ingti jikimo football kapatu angdu kiti. Kardom ini prime time abirta kethanabang nilisami velin rong pharpi nonar juiktha birta angton pen Hauraghat police station angkang Uttar Borbil police outpost kapardo phuluni gaung duck farm adum pinyada professor kepalom alto keten lapen tempo kachetong jok bang free areng keso bangzo kachetong along tempo along kachethabdun bang free atum ahir ingtang rakpen areng hu sodunlo gari kachetong adi malongan tongsikot pen luring thipi rekom sakhiatum palidunsi areng keso bang free atum aphan tongsikot pen luring thipi PHC along sekelang aphan ponlo gari kachetong hut ke thekdun long atum pen kapachini pon atengke alto keten kivek abang Hauraghat college along lothan bangphi langhin asor pusi pachini pon halapu gari kachetong alto keten AS 02S 1903 lapen tempo AS 09C 2909 humni ta rekom sakhiya tum chepari dengsi luring thepi outpost along an pondet lokusi birta long dun News X report KARBI ANGLONG live Kedamtang chitini phai inkoi raisi arni gelani rongkhang lems achatai along rongkhang lems atum pen AGM members kiduan atum chingrum si ningkan esek pen iphong amai padupon Rongkhang lems kongchun bang dilip teron pen kedamtang aningkan ang bong sarkar pen kiduk kelak arada phan kapanong pon asang aputhak pen kedor de alam the mai long tlardak pen lam the baklang pon anporta kewangji aningkan ang bong koson si rongkhang lems satami kapereng verji ma lapen labang solong ahin kedulang atangka pen kupi koson ke klem kedam pen si ali kelongji ma poputhakta mai long chingki chethan 1920 laso ganen edili tumno nako lakso din kum account long nang lut lo lasi dili tumno ke cheng si ga mathapon ke chok chi bang monali tumle nang thani ngon dongkam kam sareli long along le upload do lasi hala jak sini litum market set room ni wek sitame pat jabdai pu sining mathalo lasi lurut kipi bangke pining bangke ni tum thekhe de pola sotang ka penke ni tum executive committee stame choparaya lo dor ke dor iun sitame muning aningkan sitame ni tum patang pon pola non ke cheng upload te pining gran en datang ka lak thogam bang penil tum lak thoman bak thoros longi anot apal bang ni tum ka thoros long le la asia limit bekok di lasi lalak thomang bang penil tum room thom bak sitame par japan po mo aningkan kaprek sitame kapatang tri panil tum bori pon po Lason si observer gian moni converse sitami labang so amai long chetong dun si aprang ke wang jelong mesen pen kengkam kachejor ponjia phan bidi sore pidun son thak si ningkan esek pen iphong amai long VDC chairman Ramson Rongpi aluhi aman peng pen chetong dun si sai ang denga ta mesen pen kapachunji lapen rat atum phan mesen ang thek kapaklang ponjia phan mai along jaipon Hamren pen Daniel Inghi KARBI ANGLONG live Umswai Green Valley along Amri Helping Hand Society NGO ahin pen patir pipon si pini kipir ke thak anat aprang ke damji aphan chirok tok amai padupon Mai along Merlin Madar pen mai kang pupon amai along Veronica Phamjong pen aluhi pachini pon Bangso mai along Amri Helping Hand Society amai pi Binolin Phangchupi lapen advocate Bisilika Phangchupi Susmita Phangchupi engineer Dimpu Gogoi lapen Amri Helping Hand Society director Dipjyoti Konwar atum chetong dunsi mai RDP dun Amri ahabar kipir ke thak aprang anat dambomlo lason si anso se aprang anat kidam thekji aphan Amri Helping Hand Society pen kaprek avar sai ingjir marli atumaphan pipon si aning pethepon bangso mai long pini pekok bamkok pen tanglok prek jam asonamung ke thakji aphan honseta mai phi pen pipajir pon mai long amsobra langor khon punduri makha chikdamakha pen danglok ke ongdung ingjir marli atum chetong dun Umswai ahavar alongta prabjen pen kipir ke thak adim bipon vek nang jiputa penangan ingjir atum chuningri lapen kipir ke thak adim kikim kirang ponjia phan tengen puma pensi longle pek ponlo News Desk report KARBI ANGLONG live
Pini Kohora Chandra Singh Pathok Namalong Ingdeng Kethom Karditang Sarjo Ingti Cikimo Football Kapathu Anglong Kiti Pathupon Angdung Kiti Kapatupon along Dolamara Sport Academy Pen Ingle Pothar Kahora Angmongsi Patupon Lo Bangso Angdung Kiti Kapatupon along Kachetong Dun Aluhi Sarpo Aman Pen KARBI ANGLONG Autonomous Council MAC Richard Togbi Kachetong Dun along VDC Chairman Sarkoy Rongphar VDC Chairman Barim Sonaram Singnar VDC Member John Kathar VDC Member Rising Rongpi Pendanglok Ki Ongdung Kiti Kidingatum Chetong Dun Bangso Angdung Kiti Kapatupon along Kechengsi Angdeng Kapatu Kecheng Pen Minute Grip Ho Angbong Ingle Pothar Kahora FC Atum Goal isi Thap Lapen Kijut Ahutta isi Thap Tusi Kahora Ingle Pothar FC Goal ni Pen Dolamara Academy Aphan Parempon Bangso Angdung Kiti Kapatu along Ki Hayatu Aphan Trophy Lapen Tangkasuri Grip Ho Lapen Kerematu Aphan Trophy Lapen Tangkasuri Cap KARBI ANGLONG Autonomous Council MAC Richard Togbi Arideng Pen Pajirpon Lapen Anpar ta highest scorer Ingle Pothar FC Pen Dhoniram Tiron Best Goalkeeper Dolamara Academy Pen Harmon Tiron Japalongpon Dolamara Pen RG Son Rongphar KARBI ANGLONG Live Pini prime time Ambirta Bangke Lapon Sikang Ton Iklong Demi Thakme Kardom